saksikan. Nah, ini bentuknya ya, di pinggir jalan bypas Mandalika ya, menuju sirkuit. Ini juga ya di sampingnya, teman. Oke teman-teman. Nah, ini lihat satu YouTuber kita, gimana ya, kreator ya. Halo, saksikan teman-teman. Apa ya? Apa aran teman ini, Bang? Aduh. Di borongan nih. Borongan ya, Mas? Borongan apa harian? Dari Jawa ya? Ya, Jawa Tengah. Oh, Jawa Tengah ya. Misi ya, Mas ya. Mau ngambil videonya cuma sebentar ya, Mas ya. Ini orang yang lagi gerak ya. Masih sekali kelihatan dari sini ya. Karyawan yang kerja di sini teman-teman, dia pakai safety semua ya, dia pakai safety semua. Kalau nggak pakai safety di sini dilarang teman-teman sini ya, karena ini daerah menuju Sirkuit Mandalika teman-teman. Biasa teman-teman, sekarang ya musim COVID-19 ya, teman-teman semua di sini ya. Oke teman-teman, belum ya di sini ya COVID-19 ya. Oke teman-teman, kali ini kita lagi teman-teman YouTuber semua di sini lagi ngambil videonya teman. Ada beberapa YouTuber yang kesini teman-teman hari ini teman-teman. Ada 4 ya yang teman-teman ya, ada lagi yang lain. Kita lagi di ujung selatannya. Oke teman-teman. Ya teman-teman, luasnya ya jalannya sekarang sudah lebar jalannya ya. Bypas jalan tol istilahnya ini ya teman-teman. Ini jalan tol menuju ke Sirkuit Mandalika teman-teman. Lihat